Guys, buat ini gue mau sini prokol gue mulai be. Apa itu murah? Besar Korea. Baru tuh tahu mana ada macam ni. Paniar sama mana? Som lo gue mana? Jinar nah. Bakal seling mau di train, kalau masih train aku ini mau beli gue mana gitu lah nih be. Hello everyone, welcome back to my channel. Ini saya suka yang lokal hangas lah. Tamam purana gini. Saya sepuluh jual. Hah? Hah? Oh, tuh. Guys, the stars di apa dengar na? Stars di dance.
가슴 백그라운드 एकदम बुरे था गथ'फोरनि गस्लायानो एकदम साइज साइजना बुरे देनां हाबा जाबाय बेफोरावनो शपिं खालामबायनांगोन
लासित नगरनि लकेसन आरो ना बे नैबे बे एसि बासाव थांनो हाया बिराद खर' सायो आंथ' गाखोआनो बे एसि बासावहाय सिटि बासाव गाखोनो दा মই ডাইৰেক্ট নৰো একদিন মাথা বিষাই বমি কৰিব খুজিছোঁ মই गाइस नैबे लासित नगर आरो ना जोंल' फैदोंमोन दिनै गाइस गासिबो रेस्टुरेन्टआव हाबनो सानदोंमोन ना खिन्थु बिराद मानसिफ्रानो गोम गोमखाय खाना हाबासै आरो ना बिराद रेस्टुरेन्टआव